Is mise Seòras MacSeumas, agus an-diugh tha sinn anns a' bhaile Ghlaschu. Ged nach e prìomh bhaile na h-Alba a th' ann, tha Glaschu aithnichte air feadh an t-saoghail, le cultar gu math inntinneach agus àrainneachd pàirteach. Tha na togalaichean seo àlainn. Tha feadhainn aosta agus tha feadhainn uabhasach ùr. Nuair a bha mi a' coiseachd timcheall a' bhaile, a' toirt a-steach nan seallaidhean, thòisich mi a' faireachdainn rud beag peckish. Bha mi airson aon de na cafaidhean ionadail fheuchainn, gus faicinn ciamar a bha iad. Seall, tha taghadh gus dè na daoine seo a' bruidhinn Gàidhlig cuideachd. Mar a dh'fhaodas sibh faicinn, tha e glè fuar a-muigh an-diugh, so tha mo sheacaid orm. Thàinig mi a-steach gu cafaidh a chunnaic mi air an eadar-lìon. Fhuair mi deconstructed donut. Cuideachd, fhuair mi rud leis an canas iad Wakachino. Uill, chan fhaigheas tu seo ann an Dicmididh. Blaiseadh. Uill, bha sin dìreach iongantach, nach robh? A-nis, tha mi ag iarraidh faighinn a-mach beagan mu dheidhinn an duine ionadail. Bha fios agam gun robh muinntir Ghlaschu glè chàirdeil agus fàilteach, agus gu h-àraid an-còmhnaidh suas airson beagan spòrs. Ach cha robh dùil agam gum biodh an oidhche sin a' tionndadh a-mach mar a rinn e. Duine! A-nis, tha sinn gu bhith nan daoine ionadail. 'S e seo Chardonnay. Bha mi airson eòlas fhaighinn air na dòighean a bh' aca airson conaltradh ri chèile. Sheall Chardonnay dhomh dè a dhèanainn. Seo rud beag dhen bhac-luath, mar a chanas iad. Ò, bhobh. Ò. Cheann. Ò, bhobh. Ò, ò.